Kümtsülo tüghakhani lokivi petha pesü tsüani. Ahunakhi küthü, tüghakhani tsala 2024. Ishi ayeghi kha süsa kithe akhoto khami pisüni. Ahunakhi kini tupulani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no 2022 mpe Süpükhi 24 anighini tsalolo no ishi kutolo aghushi akeu lo, aghushi nanu lo India ghakhu no tukhou no Russia ghakhu kuphu chekeu ghenguno United States ghakhu no India ghakhu lhidi kishi company 15 lakha vatsai ipi. Eno timi 275 vu lhidi kishi laghi ghi lakha vatsai ipi. Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau lo China ghakhu ngo Switzerland ghakhu, Thailand ghakhu, eno Turkey ghakhu, aghakhu hipaqo no tukhou no aghushi nanu lo Russia ghakhu kuphu chekeu ghenguno aghakhu hipaqo vu lhidi kishi company khami ghi United States ghakhu no lakha vatsai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no, aghakhu hipaqo no advanced technology ngo equipment nhemgha khami lo ghi Russia ghakhu akumto shi kuphu cheni ipi. Eno tiye Department of Treasury mqo no anighini tsalolo no akha lo kulhavai ipi. Eno technology nhemgha tipaqo no Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau lo akumto shi Russia ghushimiqo kuphu cheni ipi. Itaghi NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu no akukhua ye kumo lono Ukraine ghakhu sasü aghushi akeu hipau lo, aghakhu hipaqo no Russia ghakhu kuphu chekeu ghenguno Ukraine ghakhu Deputy Secretary of the Treasury shiakeu Wally Adeyemo no ighono amlo shimove eno aghakhu hipaqo ighono akipimi süvai ipi. Ahunakhi kini tupulani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, aghizani tsalolo no tupulani tsala kutolo Spain ghakhu Valencia region ngo Castilla Mancha region eno Andalusia region lo atsala ighono ghuve no azü ighono flood shivekeu lo yeghi kulu kutomo ngo aki alu kutomo azü no venal khave ipi. Tileno timi akühü kahave keqo ye aki kihi lo 202 shivai ipi. Eno timi kutomo phumla no phei ipi. Eno timi kutomo phumla no keqo phujun keu ngo timi kutomo kha phelun keu ghenguno Spain ghakhu yepeka no aghushimi 500 ngo helicopter keu khami peithani ipi. Itaghi NDTV World News süsa kithe no pikeu no, aghushimi tipaqo no aghizani tsalolo no ishi kutolo panongu no timi kha phelve keqo ye aki kihi lo 4,500 shou shivai ipi. Azü ighono flood shivekeu ghenguno region küthü lo alaghi kutomo peithamla vai ipi. Eno anba ngo azü no alaghi kutomo venal khavai ipi. Itaghi NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Spain ghakhu a tipaqo lo azü flood shivekeu ghenguno timi kutomo no ighono aveksa kushol keu dolo timi vu yeghi kulu ngo timi vu akhoto nhemgha khami puka chekeu timi 50 police miqo no kughalvai ipi. Valencia region lo Aldaia town lo kiptimi lakhi Fernando Lozano ipikeu no, Agence France-Presse süsa kithe no pikeu no, kupkami khami no timi vu akhoto nhemgha khami ngo shuna chandi lono mla phelkeu akhoto nhemgha khami pukakeu ithuluwe ipi. Ahunakhi kini tupulani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no muchulani tsalolo no pikeu no, Russia ghakhu ngo New Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau lo North Korea ghushimiqo shou vepku vetsüni keu ghenguno New Ukraine ghakhu ghushimiqo no long range missile bomb kutomo aveupu shiani ipi. Aghushi hipau lo Ukraine ghakhu küsapau ghakhu qo no iti kutolo mo long range missile bomb qo Ukraine ghakhu tsüpu mo vekeu ghenguno Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no panongu ighono akipimi tsüvai ipi. Ahunakhi kini tupulani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Israel ghakhu ghushimiqo no muchulani tsalolo no pikeu no, ningu Israel ghakhu ghushimiqo no Gaza Strip yeghi Khan Yunis phughi lo Palestine Hamas ghalomiqo dolo sakpheu, New Israel ghushimiqo no pithimo no keqo dolo ashikha shi akeqo dolo sakpheu kini Izzadin Kassab ngo Ayman Ayesh bomb no vekhipithivai ipi. Palestine Hamas ghalomiqo vu sakpheu kini ghi Israel ghushimiqo no itaghi bomb no vekhipithivekeu ghenguno Palestine Hamas ghalomi kümtsü ighono amlo ime khavai ipi. Aghushi hipau lo Israel ghakhu ghushimiqo no Gaza Strip yeghi lo shikipivi ki bomb no shipüsavetsü keqo ye kutomo shivai ipi. Eno dawai ngo akhoto nhemgha kutomo alaghi lo lakha chekeu ghenguno Gaza Strip yeghi Palestine mi akhoto no cancer küsü kalve keqo no ighono aveksa kushol vai ipi. Ahunakhi lakhi muchulani tsalolo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Ukraine ghakhu yipika no pikeu no, Russia ghakhu ghushimi qo no ovekeu ghilekhi lo likhi no, Ukraine ghakhu lo bomb 2000 shou vesüvetsü ipi. Ikemu Ukraine ghakhu yipika no ovekeu ghilekhi lo likhi no, Russia ghushimi qo no Ukraine ghakhu mi timi khiji alka ngo bomb na vekhipithi vekelo pisümo. Ahunakhi 2 tupulani tsalolo Al Jazeera süsa kithe no pikeu no, Israel ghakhu ghushimi qo no muchulani tsalolo Gaza Strip yeghi lo aa khami lo bomb vesüvetsü keu lo timi aküxü kaha vekeqo ye akikihi lo itehi 84 shivai ipi. Eno timi 48 aküxü kaha vekeqo dolo timi 50 no itimi qo ipi. Middle East yeghi lo Israel ghakhu no Palestine Hamas ghalomi qo ngo, Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomi eno Houthi ghalomi eno aghalomi kütau khami sasü aghushi akeu hipau lo, United States ghakhu no Israel ghakhu kuphu keu lono pano ghakhu shuka khami ngo, jet fighter ghushi keu khami eno long range bomber aircraft ghushi keu khami peitha thuveni pi aküpüghü shivai ipi. Ahunakhi 1 muchulani tsalolo Reuters süsa kithe no pikeu no, North Korea ghakhu foreign minister shakeu Cho Sun-hui no muchulani tsalolo no pikeu no, Russia ghakhu no Ukraine ghakhu sasü aghushi akeu hipau lo, Russia ghakhu no Ukraine ghakhu shou tokulu shimo ke kutolo, niu North Korea ghakhu no aghushi hipau lo Russia ghakhu kuphu nani ipi shupevai. Itaghi lino pikeu no, niu North Korea ghakhu ngo Russia ghakhu ye khaghi lono ishi kutolomu aksau kiviu ghakhu shicheni ipi. Tighenguno aghushi hitoi keu lo niu North Korea ghakhu no Russia ghakhu kuphu masai ipi. North Korea ghakhu foreign minister shakeu Cho Sun-hui no muchulani tsalolo no Russia ghakhu capital Moscow phughi lo Russian foreign minister Sergei Lavrov sasü aküküpütsa shikeu lo shupevai ipi. Itaghi lino pikeu no, Russia no Ukraine ghakhu sasü aghushi akeu hipau lo, Russia ghakhu President Vladimir Putin yipika vecheu no, Russia no Ukraine ghakhu shou tokulu shikepu shinani ipi. Niu North Korea ghakhu capital Pyongyang phughi yipika no puluani ipi. Ahunakhi 1 muchulani tsalolo Moneycontrol süsa kithe no pikeu no, India ghakhu All India Animal Protection Bishnoi Samaj ipi keu mqo no, panongu mqo lo Youth Wing Chief momu President shinikeu ghenguno India ghakhu lo timi lhoksa jekipimi Lawrence Bishnoi kishelvai ipi. Eno tiye media report süsa kithe kutomo no akhalau külhavai ipi. Ikemu gangster jekipimi Lawrence Bishnoi ye itihi kutolomu Gujarat State lo Sabarmati Jail lo khatha pepa phe ipi. Paye court case ajeli kutomo ghenguno akuku kila khatha pepa phe ipi. Ikemu Moneycontrol süsa kithe no kughenguno timi lhoksa gangster jekipimi hitoi keu President shinikeu ghenguno kishelve kelo pisümo. Ikemu Moneycontrol süsa kithe no pikeu no, All India Animal Protection Bishnoi Samaj ipi keu mqo hipau vu founder ye akithiu Sangram Bishnoi ipi. Amqo hipau vu founder akithiu Sangram Bishnoi ngo Lawrence Bishnoi pama ye abulomi shiani ipi. Lawrence Bishnoi ngo pathiküzü Anmol Bishnoi pama ye timi lhoksa jekipimi gangster ipi keu kuma ipi. Ahunakhi 1 muchulani tsalolo News18 süsa kithe no pikeu no, China ghakhu yipika no khatha vekeu kekelono, kütaumi ghakhumi khami Slovakia ghakhumi qo ngo, Denmark ghakhumi, Iceland ghakhumi, Andorra ghakhumi eno Liechtenstein ghakhumi khunoqo no China ghakhu xujini shiani keno, panongu no visa pemomu niu China ghakhu xujulu nani ipi shuphevai ipi. Eno tiye Ahunakhi 8 muchulani tsalolo no Liphikhi 31 aghizani tsala kutolo aghakhu hipaqo ghenguno khakhitsani ipi. Ahunakhi 1 muchulani tsalolo The Indian Express süsa kithe no pikeu no, 2024 mpe hipau lo, Ahunakhi 5 aghizani tsalolo no United States ghakhu presidential election kikishe shini shiakeu ghenguno candidate lakhi shiakeu Donald Trump no candidate lakhi shiakeu Kamala Harris vilo pikeu no, tsala nomu nono United States ghakhu president shinipi aküpü shikepu shiaye, nono United States ghakhumiqo mithikeu ye achipi kumoi. "You cannot be the president of United States if you hate the Americans," ipi pi ipi. Ikemu candidate lakhi shiakeu Kamala Harris no Donald Trump khochile keu no, Donald Trump no patsa pilo timi lo shikikide vetsü cheni. Eno paye alhokuthu lono timi shou amkhuluni shichekeu timi lakhi ke ipi. Itaghi lino pikeu no, tsala nomu Donald Trump no United States ghakhu president shikepu shiaye, timi kutomo sasü aghumi shikepu shinani ipi. Ikemu ni Kamala Harris no United States ghakhu presidential election kikishe hipau lo tokulu shiveno United States ghakhu president kithe shikepu shiaye. Ningu United States ghakhumi kümtsü kivipu ghenguno ku shikepu kelo ighono pukaptsa nani ipi. Ahunakhi lakhi muchulani tsalolo India.com sütsa kiti no pikeu no Israel ghakhu ngo Iran ghakhu no aghusha keu hipau lo Russia ghakhu no Iran ghakhu kupu keu lono tsükeu S-300 air defense system ipi keqo dolo kini ye Israel ghushimi qo no Iran ghakhu lo bomb vesü vetsü keu lo shipüsa vatsai ipi. Iran ghakhu vu S-300 air defense system kini Israel ghushimi qo no bomb no shipüsa vetsü keu küma dolo lakhi ye 2024 mpe hipau lo ghikhu lo Israel ghushimi qo no bomb no shipüsa vetsü keu lakhi ipi. Eno lakhi ye ovekeu pini dolo Israel ghushimi qo no bomb no shipüsa vetsü keu ipi. Ahunakhi kini tupulani tsalolo The Morung Express sütsa kiti no pikeu no Nagaland States lo district tsügho ghenguno akithe shi khulvekeu community ambulance yeghi kulu tsügho muchulani tsalolo no Nagaland Lok Sabha Member of Parliament Supongmeren Jamir no Tribal Hoho Representative Kohima ngo Phek, Wokha, Zunheboto, Tsimniung eno Peren District qo süvai ipi. Eno tiye Chumukedima 5th Mile New Motor Truck lo The Distribution of Community Ambulance Program ipi keu kupughu ikhilu keu lo süvai ipi. Itaghi pano pikeu no installment akiniu ngo aküthü lo district kütau laghi sünani ipi shuphevai. Itaghi pano pikeu no ningu Nagami kümtsü ye Alhou kuthu lakhi shimasai. Eno ningu ashai kümtsü no pututa shikepu kumoi ipi. Itaghi pano pikeu no ningu Naga shai kümtsü no Alhou kuthu lakhi shikepu shiaye akümla kiji kutomo ghi shiluni aphi ipi. Ishiu sa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.